Ísland lifi! Hurra! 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 Guðni T. H. Jóhannesson, forseti Íslands, til hamingju með daginn. Þakka þér fyrir. Það nokkurn veginn óumdeilt að það eru fáir sem þekkja forsetaembættið betur en þú. Hvernig forseti viltu verða? Ég vil verða forseti sem í nánum tengslum við fólkið í landinu, hlustar á þjóðarsálina og reynir að koma góðum málum til leiðar. Þannig forseti vil ég vera. Ég vil láta til mín taka þegar þörf krefur á hinu pólitíska sviði, en annars vænta þess og vona að stjórnmálamennirnir leysi sín úrlausnarefni. Ég vil styðja íslenskt atvinnulíf og menningarlíf í útlöndum. Ég vil læra af öllum fyrri forsetum, það sem þeir hafa vel gert og líka kannski af því sem miður fór. Þannig að ég líti á þetta sem lærdómsferli. Forsetinn þarf að hlusta og læra og móta sitt verklag eftir því. Þú talaði sjálfur það í kosningabaráttunni að þú hefði verið í varnarbaráttu og hafir tíma jafnvel ekki verið þú sjálfur. Komin til baka sá Guðni sem að fólk þekkti? Já, ég skal ekki segja. Eins og segir í laginu, vertu þú sjálfur, gerðu það sem þú vilt, faðmaðu heiminn. Kannski snýst þetta embætti það, en ég held að ég verði, eins og ég sagði, fyrst og fremst að hlusta á fólkið í landinu. Við erum ekki alltaf sammála allt, okkur greinir á, en það sem ég held að skipti miklu máli að ágreiningurinn finni sér farveg sem við erum sæmilega sátt við. Og þar hefur forseti hlutverk að gegna. Forseti getur verið nokkurs konar umræðustjóri, ef svo má segja. Séð til þess að mál sem brenna á fólki verði tekin til málefnalegrar umræðu og þannig látið til sín taka án þess beinlínis að mínar eigin skoðanir komið fram. Þannig finnst mér ekkert endilega að forseti eigi að vera. Það ekki mitt kappsmál að hlutum vindi hér fram eins og ég vil helst að atburðarásin verði. Heldur að við náum sem samfélag að þróast áfram, leiða úrlausnarefni til lykta, takast á, deila, rífast, nakkrífast ef svo ber undir, en að því loknu getum við sagt, já, nú komin niðurstaða, nú höldum við áfram. Þannig held ég að forseti geti skipt máli í samfélagsumræðu og líka á hinu pólitíska sviði ef svo ber undir. Þú sagðir í ræðuðinni að það væri stjórnmálamennirnir sem bæru ábyrgðina því þeir setja lögin, en við vitum það að það forseti sem staðfestir þau og Ólafur Ragnar staðfesti ekki lög sem Alþingi hafði samþykkt 3 svar. Sérðu fyrir þig að þú munir vera í sömu sporum ef svo ber undir? Það getur gerst. Við héldum lengi vel meginþorri þjóðarinnar að þetta ákvæði stjórnarskrárinnar yrði nú örugglega ekki notað, en svo breyttist það og núna hygg ég að þeir séu vart til sem sjá fyrir sér að þetta ákvæði sé dauður bókstafur sem aldrei megi beita. En að því sögðu þá hlýtur hver forseti að vona að það verði sá samhljómur milli þings og þjóðar að ekki reyna á forseta að þessu leyti. Og svo getum við haldið áfram. Í kosningabaráttunni lagði ég nokkra áherslu á það að mér þætti farsælla að þessi réttur yrði færður í hendur kjósenda sjálfra, þannig að það væri ekki í verkahring forsetans eins að virkja þennan fullveldisrétt þjóðarinnar. Þannig að við skulum sjá hvað setur með það. En þú segir sjálfur þessi samhljómur milli þings og þjóðar, það hefur verið gagnrýnt mikið að hann sé ekki til staðar og það hefur verið mikill órói í samfélaginu síðustu ár. Hvernig sérðu fyrir þér að þú getur beittir til þess að það komist á meiri ró og meira jafnvægi í íslensku samfélagi? Já, forseti ræður ekki úrslitum þar einn síns liðs, en ég vona að með því að ræða nauðsyn málefnalegrar umræðu geti ég lagt mitt lóð á vogarskálarnar og þannig
komið því til leiðar að við berjumst ekki, ræðum frekar saman og leysum þannig ágreiningsefnin. Ég leyfi mér að vera bjartsýnn. Ég held að við séum að horfa til þess tíma að það hægist að það verði rórra á hinu pólitíska sviði og í samfélaginu öllu. Það margt sem á betur fara, það margt sem við þurfum að bæta, en við skulum samt vera bjartsýn. Við skulum samt líta þannig á að við höfum það ansi gott hérna, þrátt fyrir allt. Þrátt fyrir allt sem á betur fara, þá skulum við vera bjartsýn og þakklátt fyrir það samfélag sem við búum í. Þannig held ég að við getum hort fram á við, verið staðráðin í að gera betur, en leið sátt við það sem við þó höfum. Þannig að þú sérð sóknarfærin þrátt fyrir það að þjóðin hafi jú árabil verið nokkuð ósammála og sundruð. Já, ég held að liggi í hlutarins eðli að við deilum. Ágreiningur afalsmerki siðaðs samfélags. Þannig að ágreiningur ekki endilega til merkis það að hér sé allt á vonarvöl og að fara fjandans til. Þvert á móti, ágreiningur, átök, geta falið í sér þann kraft sem þarf til þess að þoka málum áfram. Þannig að þó að við deilum og stundum harkalega, þá held ég að það sé ekki til merkis það að við eigum að örvænta. Og að því að við sitjum í þessum sal, þá það líka þannig á hinu háa Alþingi að þar auðvitað verða menn að takast á, en ég hygg að margir þingmenn séu mér sammála það að fólkið í landinu þarf að fá á tilfinninguna að vinnubrögðin séu með þeim hætti að fólk treysti þingmönnum og þinginu öllu. Það kannski verk að vinna líka, en ábyrgðin þingmannanna, eins og ég sagði í ræðunni hér fyrir í dag. Þú vékst líka að máli sem hefur jú verið ansi viðkvæmt í íslensku samfélagi í mörg ár, það að segja breytingar á stjórnarskránni, og sagðir að þingi geti ekki svarað ákalli margra landsmanna og yfirlýstum vilja stjórnmálaflokka breytingar og endurbætur á stjórnarskránni, þá sé úr vöndu að ráða. En þú bendir á málamiðlanir. Hvað áttu í raun og veru við? Vonandi dregst eigi lengi úr þessu að setja landinu nýja stjórnarskrá, sagði Sveinn Björnsson 1949. Við höfum frá bankahruni haft á dagskrá hér, samfélag og þing, breytingar á stjórnarskrá. Við höfum deilt það. Málum hefur ekki verið þokað fram á veg í þeim skilningi að stjórnarskráin óbreytt sem fyrr, þrátt fyrir ákall breytingar, jafnvel nýja stjórnarskrá. Ég ekki að biðja það. Ég sóttist ekki eftir því að vera kjörinn forseti til þess að breyta stjórnarskránni. Stjórnarskráin ekki breytt á Bessastöðum, en ég hygg og sagði í aðdraganda forsetakjörs að málamiðlanir og áfangasigrar gætu verið viðunandi og þar horfði ég til dæmis til þessa ákvæðis þjóðaratkvæðagreiðslu að kröfu tiltekins fjölda kjósenda. Ég hygg að hluti þess að færa samfélagið fram á við geti falist í því að fá þessa breytingu í gegn. En til þess þarf samþykkt þingsins og ég ræð ekki úrslitum þar. En hvar stendur hnífurinn í kúnni? Á hverju hefur þetta ekki tekist? Það hefur verið rík krafa það innan þings og jafnvel utan líka í áranna rás að stjórnarskrá sé eingöngu breytt í sæmilegri sátt. Þó á því undantekningar, kjördæmabreytingar hér fyrir á tíð voru knúðar í gegn og hlutust af mikil átök. En þetta hefur verið sá andi sem menn hafa viljað hafa yfir vötnum, að stjórnarskrá sé breytt í sátt, og þá hætt við að ekkert gerist setji einn flokkur eða fleiri sig upp á móti breytingum. Þetta kannski sá múr sem við þurfum að yfirstíga. Heldurðu að það takist? Já, ég held miðað við tillögur stjórnarskrárnefndar Alþingis og hvernig þeim hefur verið tekið hér í þessum sal, sé von.
En það ennþá verk að vinna og ég held að himinn og jörð farist ekki þótt stjórnarskráin verði óbreytt sinn, en það væri óheppilegt að mínu mati ef við eyddum mikilli orku og tíma í þetta þegar mörg önnur efni bíð okkar og tilfinningin gæti orðið sú að þingið sé bara ekki hæft til þess að glíma við þennan vanda, að breyta stjórnarskrá á öðrum sviðum en raun ber vitni hingað til, kjördæmaskipan, mannréttindasáttmáli, deildir Alþingis, þegar kemur að einhverju öðru, eins og til dæmis völdum og verksviði forseta, geti þingið ekki tekist á við þetta sem hefur verið nánast ákall frá 1944, þá eins og ég sagði í ræðunni í dag, úr vöndu að ráða. Þú talandi pólitíkina, þú segir líka í ræðu þinni að það verði kosið til Alþingis í haust. Þú ert nokkuð viss það? Ég hlýt að taka trúanlega forsætisráðherra, forseta Alþingis og fleiri í þessum sal. Allt stjórnmálalífið, nánast, skulum við segja, að setja sig í stellingar fyrir haustkosningar og klukkunni verður ekki snúið tilbaka. Þessu var lýst yfir í vor og ég held að megi mikið ganga á til þess að þau heit sem þá voru gefin verði ekki efnd. En fari svo, þá sjáum við hvað setur. En talandi það, þá gæti svo staða komið upp að þegar þú ert búin að vera forseti aðeins í 3 eða 4 mánuði, þá myndir þú standa frammi fyrir afar erfiðum verkefnum, eins og til dæmis það geti verið flókin staða varðandi stjórnarmyndanir. Hvernig leggst þetta í þig? Já, það leggst ágætlega í mig. Vonandi tekst stjórnmálamönnum að mynda ríkisstjórn án þess að forseti þurfi að beita sér, en sagan segir að það geti reynst örðugt. Og forseti ákveður hver það umboðið? Já, á grundvelli kosningaúrslita og þess hvaða flokksleiðtogi telst að mati forseta líklegastur til þess að geta myndað ríkisstjórn. Það þarf ekki að vera stærsti flokkurinn endilega, ekki endilega sá sem var sigurvegari kosninganna að mati samfélagsins og stjórnmálamannanna sjálfra. Það sá fær að hefja leikinn sem forseta finnst líklegastur til þess að geta myndað stjórn. Það nokkuð skýr skilaboð frá þér? Já, þetta er venja og hefð sem við skulum hafa í heiðri. Það ekkert að ljúka þessu viðtali án þess að spyrja þig Bessastaði og ykkur fjölskylduna, því ætlaði að búa á Bessastöðum. Já. Og munu börnin þá ganga þar í skóla? Að sjálfsögðu og það verða þarna fótboltamörk á túninu og trampolín. Og hvar munu þau ganga í skóla og leikskóla? Á Álftanesi, í Garðabæ. Þannig að við hlökkum mikið til. Það þarf aðeins að sinna viðgerðum nauðsynlegum og breyta aðeins innan veggja. En senn kemur að því að við flytjum þangað og þetta auðvitað mikið ævintýri fyrir fjölskylduna og mun setja sinn svip á embættið að Ólafur og Dorrit hverfa á braut og ég vil þakka þeim fyrir það hvernig þau hafa hjálpað okkur núna síðustu vikur og Vigdís líka. Vigdís tók á móti okkur Elísu og var indæl eins og við mátti búast. En það verða viðbrigði að hafa á Bessastöðum fjölskyldu, þannig að svipurinn verður ögn annar en verið hefur. Og hvert verður fyrsta embættisverk Guðna T.H. Jóhannessonar? Já, morgun fer ég til vinnu á Staðarstað og við þurfum að leggja línur og skipuleggja og horfa fram á veg. Á miðvikudaginn fer ég í heimsókn til Sólheima í Grímsnesi og hlakka til. Guðni T.H. Jóhannesson, nýr forseti Íslands, til hamingju með daginn og takk fyrir þetta viðtal. Takk að þessum reis.